Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasi sumau sangom mayamgi mafamda Toungamba ani suba tangkak amok poduna lakjeri. Punna taminarasi. Keso hoina yumlomda lakpada parina konthong lomda thoki hairakpadagi tanarakpani nakanakanda mi thadoktuna. Kesona lakpa romduda laptak street lamp gi maingalduda nupa amaga nupi amaga leibadu ubada chingnaduna prep changsilakpani. Sanathoi su mamaidu maning handuna yengakpada nupa khara lakpadu ubada prep haugatuna chenkhige tawi. Ngambana khudangdu paiduna pharaklami. Kaidano nungdangsida noyumdi asomdani somda sunatana. Sanathoi wa amata ngangdana makhuttu fatkan thoi aduga chenchat chatkre. Ngamba sangakladuna mamaidu koirei leiduna yengbada nupa khara laptakna lakpadu ubada garido prap mamai lekthokduna thaurai Sanathoina chatkriba adomduda mamangna changsinduna khami garido. Kaino aigi lambi thado tungo law. Sanathoido amuk chetpa hauge tawrakpaduda ngambana makhutta ta pharai aduga khondo khara kanlap sasa tungo haibani. Ai di kona ngango prap tungo haibani. Sanathoido kina garida kakhattuna tongi. Ngambadi momon ganokli lona aduga hairi nakhuto kana payuko ai kana thaudoini ko chena payu tahogla hauni tahobaga yaponte. Gari do bullet ko oire khut thambam ga yawdabane gari thauba haurakpaduda kharaga pakhatbane kharaga kibane gari dunaga kanlap thaubaduda makhutto ngambagi phurit machiduda kanna paisinduna yali. Somdana binadu wakhalga yam nungaina janglakli. Sanathoi su leiramdabaduda plan success oiri kaina khanjaduna yam nungaiba mondada leikri. Parisu angang oijaraso kharadi khangibani. Aduna maso lainana hairambai matung ina kaisu haidri mandom chada. Kuide minute rangamuk leiraga kesodo mai kangbuduga yam saunu jangai. Sumangda leptuna hekta laurai. Itaima! Hoi itaima! Mapanam da thuna thokpiro! Keso khoisaungna bana nisagi mayaiga loina mangtrabani. Binaso hathu na thorai. Aima! Keso! Nangdi sida kaidawriba ha? Nupiduna kaida thamamage ba? Keso na wari pumba bina da liri. Bina makhutkadu thabakta yeiraduna. Is! Hare! Nupaga kaudana numidang sida chiliba! Tauba ngamkreda ko. Hey, Pari, mapanda thorau ne hey, prap thorau. Pari so monli thorai. Aduga binada amok sumangda lepliba keso hoida amok tingak yengi. Hey, nacheri, ha, nache kai chatkrege. Khangdi endumcha konthong lomda thokibane. Aingonda di kaimta hairamde. Kana thokrino ha. Mathanta Tanjanu da Lainaso karisu khangdaba saduna janglai. Lainado Sanathoi hoiga yumthangnabani aduga yam luna sutina jabani. Ine kaidongnarage? Bina sauna Lainada amuk onsinduna hanglai. Hey Laina noi de khoi Toungamba langprane hey haujik numendang sida kai chatkrino khangdi mi tawrise. Ai di khangdi ine ngasai marup mafamdagi hanbadi hanminarai adagi adum thengnadri. Kesodo karisu khangjadaba lanjadabaga saraduna. Itaima aikhoina makharamdai lakpada nupa amagi garida tongaga chatkibado akhoi Sanathoi soidana oiramgani. Madu angangdo waraktradi yaroidori. Lainado nupaga chatminaki kaina hairakpaduda swai lawi. Masado khara pakhatlap tawi. Adubu mapan thoknadi uthokdri. Masu matha saba matau utsinaduna hanglaklami. Adudi kamai tawni ne? Binado makhwanga metladuna yam sauna. Khangni madui waraktabido lakta lakisano khangni ba ma man nungai ni ba. Keso
Noi sungasigi di halo. Hayang wari ningthina sanarasi. Inauso pangwa he mawabi de tawdise. Wa da baya da bagini ne itaima. Aigidi tangai fadabani. Adudi ekushi yaukrage. Hayang nganta laage. Keso hoy so hankre. Leina so mayum na chatkre. Binagi isaw marakta parisu kada tumin machi halakpa ngaiduna laikre. Somda na anido wa ama fauba ngangnada na lai. Ngambadu direct hekta mayum na thaujilai. Pungdu faniyam di thinglay. Mapan makhairum tarabani. Gate mapayo boda horn kongi. Security amana thong hangduktuna gari tu thaujilai. Machagi gari makol tabada Ningthoi su thoklai. Sanathoi di mamitu hanggat na fauba yengda tumin mamay non thaduna famli. Wakal gilan maraktuda. Gari khamaga ngambado makutu maninglom da haifet on silaglaga. Kumo. Sanathoi gari day tap na kumtay mamay du dinon kalagtay adumag laymay da yengli. Ningthoi du momon kanok laga prap chin silagli. Hey, anghaw ba? Hatu kayam hairam dabida chatkibaduda aikhoy di pakhat narure. Aduga nangna. Asi haiduna Sanathoi da muon silaklaga. Bema, lao. Imaga ne, imung da changsise. Lao. Konsindanaga tawrukpaduda mamaydo fatnon khalai. Ningthoi na nugmi lepadu upada mamitdu laukthokduna manakta lepliba ngambada mugingai. Ngambadi thawa isa sadana momon kanoktana makut kado khongrau poketa homjilaga lepli. Natiye. Lana lauribado singdoki haiduna tawjabado Ningthoi na mungthatkre. Is masakase ontok na nung shaiwani tawrise. Ima. Aima, ikairiro imada. Fare, imada ikairagane noi dadaga chango ogo. Ibungo, angang say manung da pusila ogo. Ningthoi do yam nungai ba mutta imung da changkre. Sanadi karino gyan men man tadre. Makok do haifet lay do na yeng pada yumdugi layrami ba fibam do da hena tarang chatkre. Ngamba na may mataw do da nokfit ka tawraga. Lao, changa sa imung da. Ngasidi nang ay na chila ba ni? Sanathoi gyan men man ingaw-ngawi. Kaino, ay ko na hayro, lao ka dawrage. Makuto paido na jingge dawi. Sanathoi na makuto patkan thoi. Adum chagjage. Aduga imahoy na khalisay nati nam thaibiyo. Ay chen manati ko. Ngamba kay shukumakte chango haibay maongda mangagdo haifet illi. Sanathoi tapna chang bahawi. Thongjau da hangdokpada kharaga tarang chatlambado wantharakadawri. Pura sangsar ama onbadong na tawri. Ningthoi ga maniga sofaduda phamduna layrami. Ningthoi do hawgatuna manibu masaktaktuna hairi. Noi babani khurumo. Sanathoi do gyanmen tada manibu makongsokduna khurumi. Aduga Ningthoi da amok haifet ingamaga nonthaduna khurumi. Manina Phamo. Aduda namagi manaktuda phamo. Ngambadi karisu khanda tingsinduna phamkre. Ningthoi na Sanathoi bo makut paiduna tingsillaga manakta phamali. Manina Sanathoi da nungsina yengduna hanglai. Ichadi kadaidagi na? Sanathoi na khumba nangdringai ngambana prep khumai. Nambolay ni ba? Mingna Sanathoi. Mama mapa animag accident amada laikidre. Machin manang ani, may makada maupuwa malay. Aduga hujik na mandom jagi yung dalay bani. Yari ko ba? Ma, mi angang say jaglama mani. Mama ga magpagado yung nado na noe. Sanathoi di pumngangagkri. Amada mugyeng tawag tunalay. Hena ngagli di ngamba na magi maramda hayrakli ba wando ni. Karam na mana adu khangli bahay basay kanbada hena ngagkri. Ningthoi na Sanathoi ge makutto paiduna nokmi makhatare. Lao, kitchen da ninihoy na ngasay na sim sakrabani. Asum na Ningthoi na sinduna jag ising ningthi na pijari.
Ngambadi chaba loiraga mathakta kakri. Bema, nang charamuko. Ningthoi do adu hairamaga kitchendagi thokri. Sanathoi do chak chabadi nati. Adubu chakluk mapandudai haugatningdribani. Ningthoi na thokibaga chaba loibagi plate singdo loisinge tawbada memchana taha. Yarani ibema. Aikhoi loisilage. Ibema oina khud hamdokbiro. Ningthoi shu hombe muk changai. Sanathoi da yingduna nukmi ga tawraga. Loirabo, lao. Imane nangi ka taamge lao. Sanathoi so tapna haugalai. Ningthoi na puduna ngambagi thongphau thinjilai. Thongjin yobaga leptuna. Potharuro ko adudi. Thongdo hangaga adum changogo. Ima hoiso potharuragi. Ningthoi do adu hairamaga makhada kumthakre. Sanathoi do thong manakta leptuna ngaihak lei. Ma thongdo hangdokduna changba ngamdri. Khanghaudana thongdo sat hangdorai. Changao. Sanathoi sho tapna chengai. Aduga haifet akoibadu chaurakna yengi. Ngambaduna kanta thariba sofa duda famthai. Sanathoi sho mayuknana thariba sofa amada famthai. Ngaihak wa ngangna de tumin nei. Achikpadu ngambana thugairai. Wari liro. Kai wari na haisa. Ngasigi thogdokdo. Nupasingduna nang tanaraiduna kaigino. Sanathoi ngambada ngakna yenglai. Aduga sor asangba mohondoi. Ngambasu Sanathoina kumlaktabaduda amukso hanjin hairei. Ai khangninge. Hawbadagina loiba fawba. Sanathoi ikaibagi sakfam amada mamaidu nonthaduna tablapna. Khangningono. Aidi khangningi aduna satsaliro. Hek hawbadagina loiba fawba. Sanathoi do mamaidu nonthaduna ngaihak lei. Aduga tapna hairei. Ai bu phagi tawbaine. Kanana kaige. Paisage. Ningthouja kaka ke sogana. Namanabigi yumda changdatana lambida leiramina karige. Aikhoi leikaida leibada kanararoidaba. Aduini. Ngambadu sor asangba mohondoki. Ma khangne madudi sengna loina haira aroi haiba. Aduna kupna hangningdre. Nai mama hoi baba hoi ke relatives ti amada leitraba. Orphane. Mama ga baba ga so. Ngaihak tumina amuk lei. Sanathoida mamit kupta yengi. Chaina amukta fauraktriba thamoido chaina amuk faurakpagum tawi. Makut ani duna mamaido pulaf nantharaga tapna hairei. Waramani potharuro. Bedsida nang tumo. Ai sofa sida tumage. Potharo tingi. Yani ai sofa da tumge. Potharo. Ngambadu double gi sofa du da hip thakre. Sanathoi so haugatuna phamunglomda lagduna tapna hip thai. Aduga wakal khalli. Karino aina tawrse. Hayeng nongalagana kari oiba. Ai buta singna chiliba haibaduro sakhangdaba nupasida. Aduga mana karamna aigi maramda adu yongna khangliba. Punsi se migi makada yetlaga adumuk leigadorabra. Bungodubo kamdauramgadawano. Phubiramgadra. Isaka ki khanba haido oirabra ise. Tumthaba yadana wana nonganba ngaikibani. Wakal maon khanduna. Nonganbaga haidokpa chetnaba same side. Manina mafilo shilingai ngamba changakduna Sanathoina liba wari pumba liduna tahali. Mani so wari du tabada yamna ngaikidri. Aduna bana yana baselo. Ai asinupishi lauradawni. Mani machagi wadu tanoklega. Don't worry, my boy. Asumna ahal ani galoinana bawhan balai. Kesoso mangolda mora amada famdana lairami. Mani hoidu sumangda leptuna lay. Phida thade. Keso na so kakhala ukholu karimta hairakde. Keso imunglomda onsinduna. Itaima! Binadu prep thorai.
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯈꯣꯟꯗꯤ ꯇꯞꯂꯞꯅ "ꯍꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑతిꯊꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ." ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ." ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯁꯣꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯟ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ꯫ ꯂꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯍꯜꯗꯅꯤ, ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯁꯣ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯐꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯦꯔꯥ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ! ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ? ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯕ ꯅꯠꯇꯤꯛꯂꯣ? ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯎ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯗꯅꯦ ꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯣ, ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ!" ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯍꯟꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯨ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠꯀ ꯖꯦꯝꯁꯀꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯗ꯭ꯔꯣꯌꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯂꯣꯏꯕ?" ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ꯫ "ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛꯇꯨꯃꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯔ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯆꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥ?" ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯖꯦꯝꯁꯇ ꯁꯨꯞꯂꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯚꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯖꯦꯝꯁꯇꯨ ꯁꯟꯖꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯀꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦ." ꯉꯝꯕ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯅꯦ ꯕꯥꯏ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯐꯥꯎꯗꯣ! ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥ ꯀꯞ 3 ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯒ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯒ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ." ꯖꯦꯝꯁ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯗꯨꯅ "ꯍꯩ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯩ!" ꯁꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯆꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ "ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ." ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ, ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯃꯥ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯂꯧꯗꯣꯔꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯔꯝꯅꯤꯗ, ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯒ ꯍꯩꯔꯝꯃꯣꯏ." "ꯏꯁ, ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯪꯅꯦ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ." "ꯚꯥꯏ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯩꯒ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ. Aduna magi attention fangnaba nang serious khara oyuko. Mamanaba aniduna hairiba wadu taraga ngamba jagap ama paikhalaga makhonga sangna tingthoktuna. Ai wakhal yam khalibonida. James ngambada mangaktu illaga sanjit onsinduna. Loire mana si dialogue sa haikradine wa loirabani. Sana thoisho rumda muk changaktuna sofa du ta phami. Ngamba hoina ngasai sana hoba warido magi wakhalna
hanjinna sum khanduna leiri. Hanjinna magi wakhalda amuk puthokduna neini. Khanna mana yamna ayet papirabra haina masana masabu waraujana khalli. Migi nungsinaba leibado aina maram oiraga kainabadi ai pamde. Makoide paisa paiba imungne. Aina ima ipaso leitaba lairabi. Aiga makoiga lampaso chade. Aigi isa kanjanaba hotnabada mingonda maisa pibadi ai piroi. Indomjana luhongbaso harau kaishu yaroi haiba ai khangi. Phare yumda halaga upai ama tawduna bungo puraga amuk chenkragi. Mani mayum yorakpada mafigado sofana langsinduna mi usittaba saradana mayumda lakpa mida kari tawni fau khangdriba moigumbana aibu usitene. Kanna saungna ngangbani ngamba hoisu taraduna prap mayai kaduda thorai. Sanathoi su mathaktai taraduna kumtharai. Pulaptu sofaduda phami. Asomdai tawraklibadu saungna tamli leiriba mayamduda. Ngambasu sauningli mapagi wari tuda. Ningthoina Sanathoido onsinduna. Bema ichadi kari khalle. Indomcha hoiga punna halage haibro. Natraga yumsida ima hoiga leirase haibro. Leiriba mayamdo Sanathoida loine yengai. Sanathoi mamai nonthaduna tapna hairei. Ekhoi bungodo adugidi kaishu khalunu. Baba hoina fanaba singani. Sanathoido mamaidu nonthaduna wa ama fauba ngangdana tuminna leikri. Haujik khumkriba paukumdu natana ngasigi wa ngangdribani. Ngangnaringai tanjaduda binado kesoga loinana nupa mari poduna lai. Changge haina geta security ga laungnabadu makhoi loina tai. Maniga ngambagadu pukpuk haugalai. Sanathoidi mihol sudre. Ningthoi shu pakhatna mapuroi babu phathana bohonnarai. Kaino tawbiridubo phingat kanu ko. Hera! Sauna thokre manido ngambaso haifet suklap tawna Sanathoida yengami. Amadudi hangatnaga yengbirakpa nate nonthaduna tumin phamli. Ngambaso mapagi matung inaduna thorai. Manido mangolda leplaga security tanaba laurai. Hey, Tompo, changhalo! Security duso thongdo hangdoi. Bina hoido yam sauna changai. Yumdugi leiramliba maongdo ubada kitang di kaudak jabani. Adubu changaktuna sumangda leplaga makhoi pongna haire. Aikhoi laklingai sida ichadu pujagarge kokthokpiro. Manido pisumgado suklap tawna lepliba singduda amamamta oini yengi. Aduga majindo haifet jingduna noklai. Aduga imungdo onsiladuna. Hey mama, ibemado sidamda puthoro wari sage. Ngambado mapada onsinduna wangange tawada mapana lengjumda pop tharai. Ningthoina Sanathoi pupuduna thorai. Mani mamaudo onsinduna nungsina hairei. Icha thoibia ichabu indomjaga punna halage haibro. Natraga baba hoigi sida baba hoigi naksida lehoge haibro. Ichage apamado hairune. Dendia Sanjit ka James kado imungdai thoraktuna gate lomda thuna thokre. Lairiba singdo haifet yengi. Adubo kanaso thoina khanjinnarudre. Sanathoido mamaido nonthaduna leirambado tapna manida yengai. Aduga sumangda sauna lepliba binada amok kesoda amok adagi aroibada ngambada amok. Ngambadi mangonda sangtrik yengduna leirami. Mamaido nontharaga wakhal ngaihak khalli tumin. Mayamdudi mangonda loina yengduna paukum ngairi. Sanathoido tapna sumangdu kumtharai. Binaga kesogadi nokfet tawi. Adum kumtharaktuna binagi mangda mai nonthaduna tumin lepi. Bina haraubagi minok amaga loinana. Adunidana moina phariro ichaba. Makoktaga nanduna hairakpani binana. Mangonda leiriba mayamdo mihun amata yaungnadrabani. Sanathoi tapna phamtharaktuna binagi khongsoktuna khurami. Aduga haugalai. Mamaidi nonkhalaktai adumag leimaida nonthaduna hairei. Indomcha nachabu warobirano. Ai sitha leijahorage.